that luma de se wa bre no de obre no di and ye besere abusua pani to park mumfa oba se wa na ni di abusua no mumfa ma no wa wuti we wa na mebre mo bi nkodi ye ba dwene ba no mfa nkọ adwinbirim na wa na mebre e mo bi ma nkodi enti so bi aboa wo mu so ye nyini mu okay there was a son mumfa ma no asa okay first wife is always a first wife now munja se mu jojo ma me no hwe that luma nya akola bi keka wo be sie ne ti sa aboa bi o mama we or mama to say that lumba, but she need to say, or you're just ordinary person. It's me, dear, or Papa say, well, some you could why. Me, I didn't know. Moon come boom. Oh, yeah, they are penny benya japadi, as an ketwa. Immediately, bueno, Adua, a serve as an example. Your first wife is your first wife, or none of the children of your unborn children, and as your born children, while one or mom penny for. O second born or third born. Na anka oti asa bit my or third born and him say, oh, neba, there be a milk my sorry. I was saying, I read over Pimo and my gun away, who actually you say to women and they have had the lumba, no one sense and you could be judged about my gun. Saturday, Yati or Doboni, Yati legal wife, Winimono, I had their air coso or that lumba wono etch Nebusia. The question I want to say is the main meaning will be a shadow about one thing and Mekasai. Yanti or do Bruni, and no Ekasai, Yanti Mamia once so Yantin and no Casai, no much different I do much in one and I saw what I call you almost so and same edicum. Meno Ekasai, Mamia Cosiasa, what Pimo. My Ghana, ya washa say, and I'm caught you could pray early near dear. I'm a busia funny be a yam show much as any and some as a shadaka and your man am quemu, ye busia eba be in where the panane, Mesaka prophet Bernard Esiam, your baby and Comomestre, Samicomo differ pub and no mere subscriber to Muzan Wakai, so the bell never count, send a banner, upload me to the first person. Ya won't say they can come in, so differ a card that come away, meaning the man a quabana for yin cum. From Wakaba. You so have your good. Papa be Biaboko. We don't know what in the Bible. Yes, official pencil. I think officers and uncle would have V18. Hard one. I am come so hard one. Minister being shall non poncho. Oh, dear. Honorable Kennedy Japan's never touch. Amen. I honorable Kennedy, I do a good. Number one day, and Papa didn't so very. Odifo ene sabe yon come on for team here about minika misa say Odifo team here was ubon ye way or maybe the boy is a what team be obo team legal wife team legal wife and some nyina ne kofa ba ye fi said the lumba to form ne team mienu pija ye wodobro ni mama yakosu ase wa ne nyina me hye da ne uni nkomotim ye frase na ye mbedu bia ye dui na mbisa ase ne nyina no ho ne se. Oh, maybe dear, Mamma share too much, and she chilling the bench, my chef for chief for maybe dear. Behind any successful man, there is a woman. Okay. Behind any successful man, there is a woman. Maybe dear, I'm say, Minkophobia more Germany, Abontin so. Me grant interview one of my sister's station, response on the buyer said that lumba, Mamma Kushia said, what brenno. Okay. Wa bread that lumba na that lumba na share see ne sorry na konia ba ene nyoma bibiri na maame ne sewa no wagina na chi okay what you say ma won say enso tap on kire ni a oje wo sometimes no be ma no ya na ye bi emu bi ha adwe me say ma ha me re pa obi chi man rabia na mesimi ni ma koto kelewe na mewe won chi mi be shem ya horoba oba adwo ati ase enti me de that lumba de se wa bre no de bre no di e na won se ye ma ni bi o wa sometimes no obuo ni ani di e de ma mema no sometimes they feel say o mo na o mo okay e na ebimu so when they see you say ono o ma wa sometimes they become pompous when you pija o mo ntaba mu when you ne wo kasa ni ma bi a ensem pata so what you say ba me de in all no ma me se wa bre papa no mo and you best abusua penny to park can you imagine say oba one be ma awo bi aba ko minim say wa 5 miensa nyame agya oba ne nkonkon na bia unse abusua edufunu echirika na bia modihye nimpon sei atofom
na oba ben na mejina modisi enichi from class 1 okay emwa no mani me that lumba emejidi emeye japade enya nchirima enyoma papa asat na oni din kra ekasa ninom egus ebo in on the airwaves na oba ben na mebo aboso mejina sa be ma wo yechi you know say me kra mu de me mfa me kra mo nyense na me madaki osumuda okay Madam Tabudan Muda. Okay. Minimum bread, mamma near minimum atete. Okay. Any be a 7 minutes, she wants to be a new witchy. Not a bushian for Barbage. No, me, I didn't hear you are one be a mamma, you be an American member. Okay. May you remember. Okay. And who say, yeah, sometimes, yes, would there bushian, but you feel say, who never bushian. Who were bushian, but you feel say, who near bushian. That number, because they no card them for 10 years. Okay. Now, Baba, no mamma, what that lumber, M1, any number be obey ye, ebia, or better tuition loans be, any mortgages be no far one. No me do baby, no baby metissim, Emma Mefa, and so radiani. Ebia, Ajua, good. Ebia now bano, while mammy do bearman, our crimes, bia separation about, and no guarantee you be bree. Okay. And no guarantee you be bree. But Munfa oba se wa na di ebusuano munfa ma no. Okay. This is the time when you can say wa ekokot ene na na mumia mia bi. Okay. Oyo ba one mo modisi na bre. Okay. Hwe ma wo hwiegu ama mo mabusuano. Okay. Ye. Ni mo anti mu atete wo ntema. Okay. Me ba se me ba be ye ni yi. Na ma se de ni ana. Okay. Wa ne beti magina ba bia ka se akohia se wa mo da lumada. Okay. One na anye bi da. Okay. Ni radio station a wa bi. Kona ko research wo. Okay. Kona ko research wo. Enti maami abua papa yi na bia wodi na short wa bi wa ba be to fom a. E na hu se wa no oyoba na ni efi. Oyoba na ni da ho. O mma yi na se wa ba be kontokwa ana na chilifo aba be kontokwa. Okay. Team A4 ayo mo de. Team B4 so ba be yi. Odifo yese wo bra na hyase ya na enye den. Se wiye. That's it. Aware nso yenim se eyefe better for west. That's it. Enti se wo ba awarefo na woni wukunu te. Wo si wukunu no no. Na woni ne te. Na wukunu afri akwantu obi amoti abepie wo man aye wo ni mu ye Ghana. Se ne ho mfa no nti wo ba besa ne ho yare. Na woyi wani ti baabi mfie dunso 17 years. Na wanse wukunu mpada. Wanu wukunu aduane. Wanse so ensi na adwaye. Woni na ntena se amonkomo. Se ne nwumi a wo se wo na wo bo an man be da de lumba fi sa 17 years na de na ode nwum ne ye no. E no mfa wo ho. Na abaiwa me so afi na mesiso na me bobra na makohia papa wo na ho hiehiem abra wo yare abra wo hi obi na sensu ma nanom na matena no ho ahwe ne yare ama ne ho ato nenne na me befa ne kono me nsuma se dani ana adwa good bisa se yare na yede ne ba da luma so. Okay. A big question ma yede na yare no e be to da luma so. Won se abuchimem wo mo te se wa hu Germany abontin so no they know a lot more about that lumba and say one sem. Okay. Won say sometimes no we when you na no say we feel when you love someone let the person go. When you love someone keep your deal with him so wo do bia mani panenko on person intawantawa bibili beba montamu let the person go. First Corinthians chapter 13 verse 1 to 13 who came from 11 to 13 one also odo emfa bone enhye ne yem odo ne yem yi odo nya ho ya odo nya ho kire agi ade nyina edi so when you love someone you don't want to hurt that person manenko na ma odo emprevail wetimi wakame ama rebra ma amani ama kukuru ni jaya keke ni bijai. Also majority of the musicians are profound of one thing ayo lifestyle. Ebi mo ne ma bia enan enum ensia awo bebre na wo sa. Okay. Bebre na wo sa. Enye da lumba nkwa na ne dia ba into the lamplight ye kan wasem bebre na wo sa. But se wo do bia mani pa ne nko. Okay. Enti mo don't hurt the person. Wodo ni kunu no. Yes. Enu nti e no ma ni kunu ne ko ye na wo kan mo enti wodo what about say one more distant relationship or Ghana ni kunu wo America. Okay.
o wulu ni kunu in 20 years time and also be can say odifo enu ginanko e bia no bekwa kohwe na krata asem bi ni ade enye krata eno ti ase wo ho when you love someone distance relationship asem na yake meaning when you love someone eya na emfunso ni ntawantawa bi ba maybe you don't want to hurt that person distance yourself from that person na own value into distance ne ho yes if you need kunu de lumba ho yes 17 years eno memma that longer years no enye wey waba abaye 1 week that's it afedie ne ba ya obi a wo se wo do no nti a penye wo ken wo distance wo mane koye wo de krata abaye sa ware no wajai wo de nsa bebre busuafo sa ware no wajai it is sabre enye ajapade a de mbiem sama me akosa se wa wo pre oh obapa behind any successful man there is a woman na one number bebre mo bi nkodi wa wuti we one number bebre mo bi nkodi why number bebre odifo dobro ni so bebre see me say na that lumba be that lumba no usia that lumba sase anka wo bepe no okay me to a prophet esia me radio sisim usia ma sase kwa ka to say prophet esia na sase ni a wo betim teso egumi so me pa cho atia say na why number bebre na obi emema metebiri sa abere ni nyina enkonkudi na me manfa me bere ne me so adi me boto man hihye mu a empia papa na ma na nu ba bi a wo ba betie simu sei okay and the be also me catch yourself bushia for do fun chidika I know say that number bushia munnim ma me akohia munnim ne bobre e wo lumba abrabom munnim de waya ma papa no de wa poto ama na fi onchiri so di bom mo di okay ati ase me fanse se me bema oba na wa bema no ama na tete ne nsamo wurum okompintin kwa me kwa ha me yewe na ne abin sokwa mo ba betam abin sokwa ni dia ma obi that lumba na ball you ma be wa me yema di de ama de ya ba dwene ba no fa nkwa adwinbirim na wa na mebre e mo bi mankodi e na me ka kire say adwoa good ye wo man bi wo when you love that person woni ne ntemonte kakra me nkoye ntokwa pupo wetimi wakame enkoka separate yourself from that lady and not from that man for some time na things me buy no enkodwo enipa bi anfonso wono let me tell you frankly enipa bi anfonso ba na nyine nipa ne mfonso fa mu na ten enti ene wo mu so obi a na adwene dafo mu bia wo support akosia sewa odifo se wo ka ne sa ebi so beka se ene ne ekosi enkablem kase ne pa no eye dade lumba nankasa onu na antoto ne mayi afiansa na wo kasa afei ansa na wo kasa adwoa good so ototo ne mayi ya na obi a waboa me say sometimes emre bi to bi anka me koton me double decker fridge because na me preach already na me niska time me do say be call radio te me koton ade ni say me de kwa koton e na me papa bi o Germany FM so prophet Siam menya 6800 binti papa je na fakotu a radio station na empia nko wanim na obi nso na toa so enti papa nko ton fridge no enti de wa boa amwa bu sa ate bia no ewade boa no obeye okese a wure be fi sha nipa nana okay wure be fi no okay na nipa na mfa ne kakra ne tekunu ne sempo amwa wankwa nkodu a ma Irene Germany metene so na masori my first instrument full range I did preach your crown. My man in a tisika almost 6 years ago. Or tisika prophet Siam. And no crime got to that was 3,700. And a October, and one mommy's cannot send a man for direct so. The Bama send a corner call speakers. And we also talk mic, mastered mic. Bakubi 8,500 2 mics. Or tobacco 6 saying. Nese bi radia abdomen en wo sira wo mus abdomen tape mo afro mo nchen na wadu ba bi a na obi san ko fori boni aye nso mi bubo mu di okay ube yi san ko fori boni that bi ye wa puto ma na fini nchi so di bom e na mo bi so enje na mdua so na ho ma hu so enje so bi aboa wo hu so ye nyini mu okay dia wo se se no mo fa ma no asa okay first wife is always a first wife na wo nja se mu jojo ma me no hwe odifo se o kasa jojo me ba o Abraham ne Sarah. Abraham ne Sarah. Okay. Hagar be kan ho no. E de na si. Odi fo ko fa Abraham. Me say Abraham ne Sarah. Hagar be kan ho no. E de na si. Hagar boy. Ewade se bo Abraham. Mama wase agdo de sempo anu anwea. Abraham anyam to boase. E na ne ire
oye Sarah kofabaya men kofa ma ba wa we mpa ma wo na nya ne ho ba okay onya ne ho ba na afo wa isi that lumba na menya ne ho ba yi ene me nsu mi obi asem ni nyina ni obempo na menya ne ho ba yi ene me nsu mi obi na afia ba se na de ono ma ne ho kwan e ma be wura mu we awi a kire eja ka kire Sarah ka kire Abraham se pam abawa no okay Abraham so kwa Awurade anim Awurade se pam no okay ene ode Ismael enam sere so Bible say Ismael ko du bebe hunu se na kom no obo ne mu ase ebo mpai wo sisi bia se Awurade ko mo de me nya aduane ni ene Awurade se hwe doctor no mu aduane na si wo no Bible trotro aso se sankofo ye nka won Ismael asefo na wo ka wo mo ka because wo mo mani abreda from your funu mo de ba wi ase enti so obi ama na ho kwan a wo ntibi mma odifo ahu asem na watwa ne tia dia ma no se obi ama na ho kwan a se ma me akosu asewa ono ane ma na ho kwan se esie ma na ho kwan abo bi awramu that's it enti se what ade ni kura no wa hu so hwe no what na jeje well anye se wa hu so hwe na ono so ba be fa point of correction anye se ma me akosu hu no so hwe when you love someone so much so deep down inside your heart eye dey se we hurt say ni pa odifo ne ma me akosu ase we on hurt lumba the more because I say yen court ahase ye corporate me na me legal wife afi ye the injunction ko tufu ne so eba ne say ni nyina ye ade wo no de ade wo no ode bankum na agie eba ne say na me de maade mi a me de maade na afi mu ye me te say anya ade ne ye me dia na mo de na me na me kanchen ye e so Awurade de ni munyam okay Bible say so wuni ensi wi a obomba mpo ne ho mfa so sene okay that lumba nya akola bi keka wo be sie ne te sa aboa bi o mama we o mama te say that lumba be sie ne te say or you just ordinary person enye ma me akosu asewa ne ma we me say that lumba be sie ne te say onye onipa bia hweda yi o mama te say ka na that lumba ye ke you supposed to be ma ye bi ne ni ma me bia na de yi ye de den ya guni view ya guni ma ya funa obrempon ho odefo nwoma ne de nyini twini emre awia dekedeka baisa adisum adwa good we usimu sen ne ba na sen etime de oba pa se wa san koyo nkura yi wai oba pa san koyo nkura yi na me de mentuma hwempo orifo se woka se ma me akosu ase wa san koyo ni obele ni nkura yi aboa baako ye ni yin impre na ya da na onya yire no mienu apai obi aya ase afiri maba uchiri kokwa yedi ne ma okay uchiri kokwa yedi ne ma send wa ma yie no wa ma okunufu na ho no wa ma ti se no anu o penny on the legal right terms or you penny and also who say ni kuna ni ya de na said they are say na oni be ma gbobra du baby na bibia misunderstand mu ntem wache na bia be ma ni wuachi wa ma be hunu kura ni said na sa is it right asam ne court me ba o court say me ba emra ni enu nyina ye yere no me ba okay emra that lumba ebutu akosu asewa so a odon o se den honam nka honam dompe nka dompe na atadwe matia we ne denne odi abonu so konse na bia bibia ba na oyire pani wo ho na bia oyire ketua na esie ati ni mpeni se na kan memu kwa ye ne sa odifo na mecha o se me say adwo bod ya kan memu ye ne sa asam ne ba ye no maame ne hu se busua ne ntimi nka no odi kodan court na so nka ya maame bi asam ne ko opemso enche ne meso so ma sore na na opemso mu asam no okay obua e cha de nti no yire pani wo ho ni aye edu yire pani ani ma so yire pani nya pani bi aso ye oye ordinary person bi oyire pani a wode nsa bra busuafo eyire pani a watwe busua pani akogina court eyire pani a wode busua na atwe no busua mo ware mo ewo asori dem no wa na okay for better for the worse for worse na so oba na ba bedua be ma na me nya japade mo this year no e mra that room ebre ni nyum wante okay wante that room akai okay ana oba ko do replay wante the akai e mra na obre na nkumasa bontin so wo mpintin kwa ebre no wantima nso na sene na de oba wa no ni tima boa no ama na ba be that room ba adan
enti for me ba o adwa ye no ane se na ame ma me akosi ano ane best no worse na ye de no twe ne hufure ye no ane se na ame yare da hom ye hu abra wukunu yare hwe odobroni papa yi hwe obi obekọ bia na odobroni de ne me se ye den na that room ayare me ba o kra ni bibia adwa go no so adwuma na ye ni nyina no ye egu ye tu odi nyina me se enam die so na that room ba ayare wa yare enam die so ye fa so e ba ye biodi for wa yare me se ayira oni wukunu te enam die so okay Swanty and your one day. We assemble as a big message for your papa no more which man. Say be a ono yirete, now be trafficking. Maybe a ono yirete, now my wenny and can't or yere and book young and then major part number 12 fetching. December bogus be in free America by, in free Germany, in free Europe, in free London, Eba Ghana. We be good than a country house is here. Ye be tabao, ye be tubu. We ni ye be fra ayi abenkwan chimano. Maami odi ne kan asem chimane brantam no. Obe chi mu so dia fra abenkwan. E dia fra nkatenkwan. Di bi be ye jollof amwadi. Di bi asan che ayi akoko nam amwawe. Ufifi furo ni ase a. Di o wa so no. Ontie ye honhom ne ka kira sa wo. Asam le di ye na edu enyedo media so wa aduagu. Media so yawo. Media so yawo. Aduagu media so yawo. Odi for asam no ya ma for asam ne personal media so yawo. Because national discussion aduagu me na o decide me a enye me de. Odi for sesa wo se ye nyina ye de ye ho hyehyehye e man ne shoes mu a ye de ye ho hye odobo ne shoes mu ye de ho hye ma me adua me bawo. Wo mu na ye victim. Me fan se me yere no. Maybe a me no wa bobra ye bie TV station. Okay. Me no wa bobra. Me din akwa akiri. Me no wa bobra. My ye estate. Na bibia ba ne ntemu ate. Na bia ade na wo tumifu wo ho no. Wa comment yi. Ena makofa mu yare. Ena yare no a. Won se ye free bibi se ye wo ina eniye esunu ban. Okay. Ubetima kasa achiro bentin asumesi ni kwa abota onti da. Me patro ase obi a wasum no kwa akohwe amene mu free ode ko no usum ni sei oni nyina ba akohwe amene ni. Enti nsabe ubetwe ho 20 ene wa mati ko o kasa kire na wonti o kasa kire na wonti mimi ni msa abuchi memu bi case ni ebosu. Okay. Obi ayamode maami bi ofrem from Germany say last 3 weeks na ayamode wa musa ni kunachi ene ko ware ni kunu ena ni kunu fu siba mo enti mi media we no adwa serve as an example. Your first wife is your first wife. Or only the children of your unborn children and as your born children. Wa wama o man penifo o second born or third born. Na anka oti asa bit my or third born and him say, oh, neba, they be a me my sorry. Odi for Sabri, that alone bana wa ye na de woni ho. Ye mpo waja emayi wachiri. Ika. Odobro ni manu kura susa. Oh, ma me akuza se wa man de se. Me the best ni say odobro ni oni se wa mon kamum. Ayiri miyunu be ma baako. Enti na ebusuan pe na enye 2 pack ma me nkira wa so no na kira ase. O se 2 pack. 1 pack ni na 1 pack ni. Ya kan bo nti aye 2 pack. Aye 2 pack. Ono ane kan. Okay. Eno de akọ brandi ni t-shirt ono so no ntem koda. Me ayiri ni mienu a. Mon kan bom. Oye den ayiri pani benya japade bibiri. Asane ketwa. Banka de ye fani se ebusua emma ni nyina akọ tipenkurum. Eye moja ba ko ba ma awutwa mienu na mokoda. Odi for se ayiri pani ni benya japade bibiri asan ketwa wo kwa ayiri pani ni mma no. No de ye fa no eni so kra se ye nkomrem ye nkohwe ye eni so se odobo ni masusa afi na omo ofefe ba omo papa ni ho maami akoso se wa man de wo manyini deda omo de omo ania ne obe lawyer ye ne obe doctor ye enti se ye charge apade na ankenye odobo ni na ne masusa na afi na nkwala ne fefe ba omo go school ni ade ye be ma obi wo na nkobenya kase a chen ne ni ye be ma obi na wotimi di ahwe nkwala no enti omo nyini mo na won so wanyansam pa bi e de aka kire nkwala no. Okay. What you say? Woman, you and I was a good son. It's not almost a be a that lumber japade. There is no lumber jaw. Okay. Woman,
ɛna ɔmo nso ma bɛte deɛ course ne deɛ si ekoba ne se ye the way si cry ekoba ne se ye bia de lumba ne niema so yakofa ne row ya kenkan ma me akosia se wadin empie wo no be nwanwa oh me ne deɛ ɛnso da nye me nwanwa pii dentia se ne wo ka se ma me akosia se wane na bre ne ade se ne din ankopie ye wo mama ni bi wo ye kwase abufuo ye wo mama ni bi wa oda na mane mu no e wo se de obeye no ɛna ofiri na mane mu a e wo se de obeye nti me de mete kura nye me nwanwa bibiri se ne din ankopie ai enye me nwanwa bibiri odifo ye de sia ka bibi wa chire bi oh me de me kan kire wa ne se ye de ye wa wo hwe me no prophet Siam ye de ye na me de e wodo a ebeba se we ye ni yi a enka wani muti mesro se on subscribe to too much prophet Siam se me san kan kire biom subscribe eni ma papa we nyina no media platform so e na abenya de wo aso no enti de ho afen so wo similar problem wa wo de frame yemfe nipa no enko awade altar no so 0249 631876 0249 631876 ye di wuramu a eni bi hunu di atuem enkasa bibiri kwa manu ato odifo ye da se pabusia ene odifo anoto yi ene edi nkomo twetwe ne nyina so esiye eye too much gh message so obeja comment e comment section ho e de amame all the social media handles no eye too much gh or subscribe like it na wa share na ho so eni bi ahwe that good enemy di e be sen share